Momen kocak terjadi saat di lampu merah di mana semua kendaraan berhenti menunggu lampu hijau. Video ini pertama kali diunggah oleh akun @official_dragon30 di media sosial TikTok beberapa waktu lalu. Dalam video terlihat pengendara motor yang mendadak joget saat sebuah mobil di belakangnya menyalakan telolet. Tampak dua orang itu mengangguk-anggukkan kepalanya seirama dengan telolet tersebut. Tak hanya sampai di situ, saat ketika kendaraan berjalan pun bapak yang diboncengnya tak berhenti joget di atas motornya. Sontak videonya pun viral di media sosial, banyak beragam komentar lucu dari warganet.